Cih leh pen a masa pen dinga kipai ding a ve. A masa pen dinga kipai ding na, kilawm mahmah dinga bia in kipai ding. Tuate sangin a lianzaw i Pasian, a nungta Pasian bia dinga pai cianga lawp mahmahna tawh mailamah i pai den ding pen, mipi i ngaihsutna sungah i nei den ding thupi mahmah sa ing maw. Hinah, bangbang hi zong, i biak i Pasian pen a nungta Pasian, a biaktak Pasian i hih manah zahtakna tawh, hehpihna tawh, i biak i Pasian zahtakna tawh i veh a ding ni maw. Topa kammal, dente Topa kammal sim tek leng ut ing. Topa kammal i sim manah i hun pai nading themkhat hong ngen leng, i bulletin sungah a dang teng pen a kibang ahi hanga, i lungdam kohna, Pa Kap Mung, Pa Muanpi khit cianga, Nu Hung Kawhte, mi thum i Topa phatna la maw, tua hong kizom le ci themkhat hong ngen nuam lai ing. I veh a, tuni i phawk ding tuni pen bang hang hiam cih leh tuni pen i pawlpi, Pasian in pawlpi hong phuh zawh kum 15 a cin ni beh dom lo a, eite a dinga Ngumpa Jesuh Khrih hong suah kha lungdam pawi hih manah Lai Siangtho a kilawm ding tampi zong om ding hi taleh, i Lai Siangtho, hih Lai Siangthote i phawk ding na sim tek leng ut ing maw. Hih Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho sim tek ning, tuate i veh a thu ngen ding na a tawpna keimah hong khup ning maw. Matthai a lian 1 a neu 21. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a ngen hi. Pa in kamsangpa tungtawnin a ngensa thu a tun thei nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a ngenna ah nungak khat ngai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Immanuel kiphuah ding hi. Immanuel a khiatna in te Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Kiapna thungetna nei teh ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote pai libe a nungta Topa ka Pasian, Topa nangman nong itna, nong hehpihnate hangin, aw Topa, ko na tate nang tawh kizopnate kitat hi khin hi ka leh, aw Topa, nangmah in nangmah lim le mel sunin mihingte Topa nang bawl a, aw Topa, nangmah nong itnate hangin, aw Topa, ka To Jesu, tapa khat beh na nei ka To Jesu tawh nong tankhia a, aw Topa, ka To Jesu tawh nong tatkhiatnate hangin kote in Topa nang tawh kizop kik theihna, na tungah nget thei thum theihna hun nuam hun pha hong pia ka Pasian, minthanna, vangliatna, uiate Topa nangmah hi tawntung ta hen. Halleluiah, Topa ka Pasian awng, Topa tuni-in zong Topa hi, aw Topa, ZCC pawlpi na phuh zawh kum 15 hunte sungah Topa nangmah in thupha na pia a, Immanuel Pasian in Topa tuni dong ciang Topa nangmah in, aw Topa, hih na pawlpite Topa na cin na kepnate manin zong ka nuam uh hi. Halleluiah, Topa ka Pasian awng, Topa hi, aw Topa, ka To Jesu leitungah Topa hong suahna thu in, aw Topa, kote mawh nei mite ngumkhia dingin hong pai hi bangmah in, ka To Jesu leitung hong pai hun lai-in vantung mite in van a sangbelna Pasian minthang hen a, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci-in Topa vantung mite in Topa a kikona aw om mah bangin, aw Topa, ko na tanote in nangmah kong deihnate hangin nopsahna ahi Topa, cidamna ahi zongin, kha suaktakna, pumpi cidamna ahi zong Topa nangman hong pia ngiat ta in. Tuni-in zong Topa na biakbuk siangtho sungah na maipha hong zongin a pai na tate note mimal khat simte tungah, aw Topa, kha cina hong pai zong om kha ding hi. Hih kha cina mite tungah, aw Topa, kha suaktakna, kha cidamna tawh inn lam hong zuan kiksak ngiat ta in. Aw Topa, pumpi tahsa cina in hong pai zong na ta om ding hi. Hih pumpi cina tahsa hong pai na tate mimal khat simte tungah ka To Jesu liamma damsa in inn lam hong ciah kiksak ta in. Aw Topa, lungngim singtawl mi zong hong pai om ding hi. Tuate tungah Topa lungnuam tahsa in inn lam hong ciah kiksak ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian awng, Topa tuni in nangmah tawh kizopna biakpiaknate sungah, aw Topa, nangman hong kithuahpih ngiat in a, aw Topa, na kammal Lai Siangtho simnate ahi zongin, na min phatna la saknate ahi zongin, Sunday school te tung panin Topa, aw Topa, phatna la tuamtuam hi zongin, na kammal simnate tungtawnin ka hihna khempeuh hong kithuahpih ngiat in. Tuni-in zong Topa hih lai-ah kote kiangah, aw Topa, tha hong vak dingin hong pai Topa Doctor Dal Piang mahmah Jesu min tawh amah thupha ka pia ngiat hi. Aw Topa, aman ko pawlpi sungah, ko hih tengah biakinn sungah hong pai na tate hi zongin, online pan en na tate tungah Topa, kha ngilvah ta in Topa an a vak theih nadingin, aw Topa, Huhpa Kha Siangtho mahmah in ama tungah a lamdang ta na na sem ngiat ta in. Aw Topa, ko a za a ngai mite mahmah zong ka lungsim pumpite hong honsak in a, ka bilte hong honsak in a, ka khakte mahmah Topa nangman hong honsaknate manin, aw Topa, lungnuam tak le kha ngilvahsa in inn lam a zuan kik ding na tate nuntaknate Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian awng, lungdam ei, tu hun tu laitak in na mai nuai-ah, aw Topa, ngetna thumna kong neihnate kuamah dang min suang loin sihna pan hong tho, hong tan kik ka To Jesu min suang thu hong ngen sang ton Topa ka Pasian awng. Amen. I hunte bulletin ban a ban a ban ah paito ni maw? Halleluiah. Ka aw man pian tai. Nan lungdam ei. Mihing nuntakna pen lawm, Pi Dawta te pau le a hicalh thei dan hi na. A vak a lo kuan pen a kiciah nawn lo thei. Hi mawk in, ka nuntakna thumvei si nuam in ah, tutung pen si nuam lo. Amen. Halleluiah. I sihnop laitak kisi lo in ah, i sihnop lo ciang kilehbul thei e maw? Sihnop mahmah laitak kisi lo se ai ve. Tua hi ciangah na sihnop loh hunah kisi ding hi cih pen kei tung pan phawksak ing ei, pawlpi mite. Nungta nuam mahmah lai in ah a kisi ding na hi mawk ai ve. Cih khat pen a thakin phawk ing. In ah Topa hoih maw, tuni in ah, nidang in ah sermon na zong ka zat ahi kammal mah in ka nuntakna hong hingsak kik hi ci-in ah za a za kei upna hi. In ah nidang in ah Late 34 tang 4na tawh, gospel khawng ahi zong, mi counseling khat le nih ka piak hi in, tua ah pen kei i Pasian i hong lah ciangciang tawh ka ngen hi in, tutung taktak cianga kei khua ka phawk nawn loh ciang, khua phawk nawn lo, mit la hak thei lo, a iang ka lungsim tawngah pen tawmcik tang keuhkeuh lai cih pen phawk kai ve. Hi in siavuante in hih pa a si ta hi, tawmcik ngak lai ding a cih pen za e, ei la si kei veng aw ci nuam lua, a iang tang thei lo. In ah ahi zong tua laitakin ah Late 34na Topa ka zong a, amah in kei dawng in ka launa pan honkhia hi ci. Amen. Pasian pen awng baba a i zon ciang bek hong dawng thei lo hi. Lungsim tang a nak kelhkelh a ling bek tawh Topa na mitsuan le Topa in hong za hi cih pen tuni in ah kei nuntakna tung panin ah teci hong pang ing. In ah tua ka cih ciangin ah, man ah ka koih dan mah oxygen pen ka kam dimang koih hi in ah, tua pen dik lo mawk kai ve. Tua pen, aw, ka lungsim ah pen kei a si kai ve maw? Ai ve, ahi zong tua a si hing ka kicih khit ciangah ka lungsim ah denga ka cih pen phawk kik e. Aw, ka Topa om ve. Topa kei si nuam nai keng. Ka sep ding tam lai lua. Ai ve. Nidang Zangkung khawng ah si nuam lo kei maw? Ni in ah, cih nang thei lo ciang, lametna bei kei ta mah se le tutung in ah Topa in ah tua tawh a thak a, tua ka cih khit ciangah ka oxygen pen a dik hi lo in ah, hih dan ah mut zaw e. Ka mut ciangah, aw, siavuante lawmpa nak lai e, zato a, ICU puak kul in ta cih pen ken za e. Tua ci kei leng lawmten, lawmpa si khin hi cia, zikhe titta khawngah hong puak phei ding na hi maw? Ei nungta lai pipi pen lawmten puak ding na hi maw ke? Hi in ah, tua banga mi tampi tak pen pai ding ci ka ngaihsut ciang, khat veivei ciang i Pasian pen biaktaksa mahmah ing. Hi in ah, tua ka cih ciangah, oxygen pen mut kik ka cih ciangah, lawmten zato khat pan zato khat hong puak kik in, tua pan a, hu sang kik, hu sang kik in. Tun, hih tuni in ah, pawlpi mite mai ah maw, hong ding thei hing. In ah, thu ngetpih, lawm le gual online pan ahi zong, pawlpi mi a neu pen pan lian pen zong, in ah zong, thu ngetpih na hih manin ah ka lungdam mahmah. Kei lam pan thuk kik nang bangmah om kei, i biak Pasian in ah a thakin, hong thuk kik ta hen. Na innkuan in ah daupaina, mimal daupaina tawh i biak Pasian thuk ta hen ci-in ah hong ngen nuam ing. I Pasian pen kei a dingin ah tutung in ah bang hiam cih leh nidang in ah ei guak om leng thu i ngaihsut ciangin ahi lo lo, negative bekbek kingaihsun ahi ve. Hih denga ka cih ka Lai Siangtho in ah hong hopih mah banga tua tungtawna huih dik ka ngah kik a kipan tuni ciang Pasian in ah i building khong zong, kei bang insurance na nei lo citciat ka hih cianga, citciat ci leng pen kilawmsak se maw? Neih sawm ni. Kei dan hi kei ni cih nai maw? Siapa in ah nidang a ci thei. Mawtaw hawl cianga kei dan a hawl lo ding a cih dan a maw? Neih sawm ni. In ah proof lo e, a hiang ka lungsim ah hi thei lo cih limlim hong lut lo. Lauh nading limlim ka lungsim ah tuni ciang ni 10 val, ni 10 le cih kim ah Ka lungsim ah negative thinking pen hong lut giat lo. Bang hiam cih leh tua kammal in ka nuntakna hong luah kha ahih manin ah, i lau nading khempeuh, piang thei kenteh cih khempeuh panin ah i Pasian in hong honkhia in, tuni ciang pen piang thei hi, hi den kei. Amen. Tua a bil ding zong piang thei hi, hi lai ve. Amen. Hi in ah, Topa hoih mahmah ei, kei a dingin ah. Pawlpi mite in zong hong thei inteh, ka nau bangin sanggampa pen a si ding hi ta, insurance na nei lo ci-in a lawmpa a hui nading khawng tawh na buai kei khin dan hi tuak. Hi in ah, mihingte in i gel zong a, Pasian in ah, Pasian deihdan bang a a piang ahih lam kei tung panin ah a thakin ah, i sanggamte in zong hankhuk khawng tuntun khin dan hi maw. Ahi zongin ah Pasian in tun nai lo ahih manin ah, nidang ciangin ah Topa hoihna, Topa hoihna tampi i muh nading hi zaw hi ci-in ah, lungdam kohna pawlpi mi khempeuh tungah ka lungdam mahmah. Tua lo online pan thu ngetpih ka lawm ka gual sia siamahte khempeuh tung zong lungdam hong ko ing ci-in ah, tuna teng tuni kum 15 cin ah lungdam kohna hong nei thei hi ing ei. A hong panpih ahi siapa mahmah zong buaipih kei maw. Hi in ah tawmcik ngen lai vet ning ei, a lamdang mahmah. Ka mawtaw zong report ding a pai, siapa tawh nai 1 khawng a pai in ah, nai 3 nai 4 sung bang ngak kei, siapa mah a na mahmah kei ve tua ni pen. Hi in ah hong lem lo dektak. Hi in ah hong lem ciang a tuni report thei a, ni nih ni ka report uh pen ni li ni zingsang a hong hopih in ah, inn phawng a omna mawtaw hong la hong ci. Hi in ah ka mawtaw ken le pen, lai a ka luan dan man na sia lo ci ding hi, Pasian hehpihna a bi cih man tawm bek a tam na hi ziau. Hi in ah Pasian in a lamdangpi khat. Tua khit ciang i thungetna pen a mawk lo zia. Ka sumbawm zong pen tua hong kipuakna mun ah lawmten na koih kik mawk hi ve. Hi in social khawng siau khin, ID khawng zong siapa tawh bawl khin napi in tua ka ID khawng tung kik mawk e. Amen. Ka social khawng tung kik mawk in, social bang nih a kinei tai ciang a, buai kul nawn lo ding. Pasian in ah, Pasian geelna pen na hoih lua e maw, en bel mihing lam pan pen hih lem lo kei tawh kibang napi in, ahi zong i thungetna pen vang nei hi cih pen a thakin ah hong phawksak ing ei. Thungetpihte, i thungetna pen vang nei mahmah hi. Thu kingetpih ni mimal khat ciat, i thungetna in ah na sem hi cih pen kei tungtawnin a thakin ah note i, i pawlpi mite i teci hing ci-in ah hong ngen nuam ing. Lungdam. Halleluiah. Topa hoih mataw, hih banga, ama maiphang zong sak kik thei mataw. Tuni mi thak bangzah om hia le? Siapa khat maw. Tua tengah Eli. Eli tawh nih, kei tawh thum maw. Kei zong innkuan a ding, ti le ta a ding mi thak mataw. In Topan ka nuntakna thak hong laih mataw. Pawlpi a ding zong mi thak maw. In tua Topa hoih hi maw kei. Bangci dia Topa ompihna, Topa i hong hopihna khat za kha ka hih manin maw. In Pakap cih pen thupi ka sak in thungetna, thupina. Kei bang sih theih nadingah tawmsan nawn lo maw. In Mali pek pan ahi zong, inn pek pan zong hi pah e. Inn pek pan, inn ate zong leng ba sau lo vak hen ah. Mali pek pan zong motor accident mete. In sih nading vive tengah zong, pasal note tawh ahi zong, pasal no tawh ahi zong, kei le kei nasepna pan ahi zong maw taw. Kei bang thungetna thupi ka sakna khat ah bang om hiam cih leh, nu le pa nei lai ka hih ciangin ka nu le ka pa thungetsakna pen thupi ka sak dan. Khitui luanga thu ngetsak den. Bang hang hiam cih leh, ka naute zong ngetsak lo a ci lo kai maw. Zong ngai pha deuh ci ni, bang hang hiam cih leh hoih lo pen ka hih ciangah. Ina ka tapa hoih theih nading, a dangte a di thungetsak tam kul nawn lo pi, ama hoih sa hi ciang maw. Ina hoih lote mah, Topan zong hoih lote mah maw taw. Ka na zong a maw taw. Bang cia thupha pia mate. Ahi ciang ina i hoihna tawh Topa zong ding hi leng ina, a hoih zo kuamah khat zong kiom kei mate. Hi mah ta se leh a hoih lo penpen kei. Mi in ah tangtel pen tangtel bang lel ci-in, kei bang tangtel hoihsa mahmah e. Bang hiam cih leh lei khawng amah phuphu in ah mi aw za dan khawng ah hoih mah lo, ngasa siahna ding khawng kizang thei lai. Kei bang hi leh tua sang hoih lo zaw lai kai ve ka nuntakna ah. In a kihuai khempeuh kei ci mai ni, thu gen leng pen a hoih lo theithei kituh. In ahi a taktak ah tuate sung pan ah a hoih thei pen i kituh thei ding mah tawh. In Topan mimal khat ciat thupha hong pia lai ta hen. In kei Topa hopihna ka zak khakna khat, tetti kong khan nop in ah, nung kha 18 ni, nitak hi ci. Tua pen vak nai bangza tung ka hiam zong bel kithei lo in ah. Tua pen inn ka tun ciang a puan laih ding a ka kithawi leh ka puan ka suah leh tuk ziau e. Tuk ziau in ah a den ciang a a vangtang khat in hong kap in ka nungah nih tua om maw. Tua a tang in hong hopih e. Tho in ka ta aw, tho inla na pa hopih in. Thawh sawm, tho zo lo. Khat veng ho leuleu. Tho inla na pa ho in. Thawh sawm, tho zo tuan lo. A bang a le ci. Lambawi nu la samsam in a man la za thei lo e ciang. Ama bang za di ama tungah maw kei nawi ai. Tua ciang a khat veng hopih leuleu. Ka ta aw, tho inla na pa hopih in. Tua ciang a kei le kei ka kisan kik cia tho zo. Tua ka thawh zawh ciang a ka khasiat bekbek suak e. In nai 2 sung bang kap khawl thei lo. Tua ciang a Lambawi nu ban zong a kineih ai tam khawng zong ci nuam phial vak in a kikhawl thei nawn lo ei ciang a, a den ciang a u ngen ni ci. Tua ciang a tua teng tawh thu ka nget ciang a ka kah zong khawl ciang maw. Tua ciang ka pa hopih in a, ka pa zong thu ngetsak, ka sungpa zong hopih thu ngetsak. Tua teng tawh ni hong bei. Ai ang ka lungsim khat ah tho inla na pa hopih in ci, ka pa la hopih khin. Ka lungsim ah a siang thei lo khat om e. A bang a le pa leitung ah nih mah nei veng aw, ka sungpa la hi, kei a la hi ci hopih khin napi in bang hang na pa hopih in a cih pen ka lungsim ah bei thei mahmah lo. Ni nih bang ngaihsun e. A tawpna ciang a aw, Topan amah ka hopih ding mate. Ama tungah lungdam ka ko. Tua a na lunggulh ahi lam Topan phawksak maw. Na lungdam ing. Tua ciangin ah, Lai Siangtho ah hi leh Late, kei bang Late khat hoih ka sak in ah, 34 maw, a neu 18na in ah. Lungsim i kitap zan mate. Lungsim kitap zan mite Topa in ompih mate. In ah tua i kitap zan panin ah Topa ompihna i hih zawh loh mate. I khen, i khel zawh lohte mate. Topa in ah i kitap zan tak ciang a hong ompihna sung pan ah Kha Siangtho in mate hong huh, hong panpih mate. In tampi tak kei tua sung teng bek ah zong ci le sa deihna khempeuh ah, Topa hong ompihna, hong gualzawhpihna tampi tak zong mu kha ing maw. In hih lungdam i kohkoh ding i a thupi ka sak penpen in ah, en na Topa hong piaksa kicing napi in tua nangawn zong lungdam kiko den zo lo. I nuntakna kipan mate. Hong la nuam bang hi leh kei a bang bel tam bei lo ta e. In ah, a hiang Topan ama hopih ding, ama tawh ka omkhop ding hong deihna hang a tu dong ka nuntakna hong la lai lo hi ci. In Topa tung lungdam ing. In ah, en lungdam i ko zawh ma a, a dang i deih tampi tak kinget thuah mah tawh. Hong piaksa teng bek tawh zong lungdam koko in hi lehang Topan i deih i kisapte amah a thei lo hi lo pi mah tawh. A beng hong lopi, hong hu zo lo ding zong kha lopi mah teh. Ai ciangin ah Topa tungah lungdam i ko zawh den ding tua mahmah thupi sa ing. In ah, la khan sa lai nung maw. In kei i thangahna le Topa i hong lawnna pen mi khat le khat kibang lo mah tawh. Pawlkhat zong la tawh a lawng zong om ding, Lai Siangtho i lawn, Lai Siangtho tawh a lawng zong om ding mah tawh. Tua ciang Topa hopihna tawh a lawng zong om ding mah. In kibang kei in a hiang hih la pen ai le kei nuntakna tawh tuaksa mate, Topa puahphat kik ding bek ka lunggulhna tua hang. Lungdam lua ei, Topa minthanna hi ta hen. Hih la pen i pawlpi kumcin tawh kituak in ah la khat sa ding ci ngel in ah, kei bek ka sak ding la sem bi lo in ah, ya, Nu Kok le Nu Don, kei lai kikhak in kikhak ziau hi na maw. Sakkhelhna khawng ahi zongin ah om khak le mawh manang pia un la, zingsang nasem vive ka hih ciang uh a, an ne lo a hong pai zong hi thei maw. In ka bang a le ka ci uh khawng ling kei. Tua hi ciangah awk khawng a ling kei a kong sakkhelh khak uh leh mawhmaina nong piak nang un Jesu min tawh hong thum ing ei. Leitung pilna kua tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na pawlpi ham bang hong huai e. Topa na khut mate hong pahtawi un. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Leitung pilna khua tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na lenggah huan kia bang sun hi. Sak le khang mun ci teng pan nong kai tuah maw? Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Hong ompih, hong ompih, Emmanuel Pasian hong pahtawi un. Leitung pilna khua tawh kilam hi lo, Jesu sisan tawh kilam. Topa na pawlpi hin kung khua sawt hen. Kha tampi na kiang hong honpih ding hi. Hong tonpih, hong tonpih, kal khat khit kal khat hong tonpih. Pasian hong pahtawi ung. Emmanuel Pasian hong pahtawi ung. Lungdam ei, i phat Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Hai le i tawi sumpi sawma khat, building fund, mission fund te, i biak Pasian tungah apna nei ni. Vana mang ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah ZCC kum 15 cin ni in ah, hih bangin ah nangmah bia thei dingin ah hun pha nong pia a, pawlpi mi zah bang na biakinn siangtho nong tut manin ah lungdamnate hong pulak masa ung. Ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah na mai-ah nong piakkhiatsa thupha, sum le pai, neih le lamte sung panin ah nangma adingin ah citpiakna hi zongin, sawma khatte hi zongin ah, nangma na a kisep nadingin mission fund, sum le paite hi zongin, nangmah nuamtakin ah kong biak theih nading uh, na min kong pahtawi theih nading uh, building fund-te na mai-ah kong ap uh hi. Pa Pasian, hihte khempeuh a kizatna munah nangma minthanna le na gam zai nading hi ngiat ta hen. Piakkhiatnate khempeuh ah Topa, nangmah in ah thupha hong omsak inla, a piakhia mimal innkuan bangkua lungsim pumpite adingin ah thupha ngahna hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian aw, hih sumpite nangma deihna bangin ah a kizatna, a kizekna munah a zek siam lai dingin zong Topa nangman thupha hong pia lai ta in. Kamciam mission fund ahi zongin, building fund ahi zongin, tuate khempeuh a pia zo dingin ah nangmah in kamciam a la upna tawh a pulak mi malkim i upnate a hong thupi bawl in ah, hong thupi simin hong piasak zo ngiat ta in. Jesu min siangtho suangin thu teng khempeuh kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Happy birthday, Zomi Christian Church Columbus. Tuni biakinn ah le online ah hong kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak nuam ung. Tuni lungdam kohna le thuzaksaknate hong tangko nung. Happy birthday, ZCC Columbus. Tuni pi ni ZCC kum 15 cin lungdam kohna in ah eite kiang hong zin Reverend Doctor Dak Deih Piang, ZCC Nashville tungah i lungdam mahmah hi. Topa'n a gam le minam a dingin hong zat semsem ta hen. Women Ministry lawmbawmten December 11 le 16 kikal in hong kidong ding hi. Kum thak ni 1 ni-in tui kiphumna om ding ahih manin tui a kiphum nuam peuhmah in pawlpi kem siapa tungah na kizasak pah un. Tuni ZCC kum 15 cin birthday ah an hong huansak chef cook ngate tungah lungdam mahmah hi. Ya, ya, beka. Happy birthday. Live kha kha tang hi. Birthday, birthday. Pawlpi birthday zasan bawlna. Zasan bawlna di. Ya tun dia me ila la. Group 5. Ya, tanupi. Tanupi te ye. Ya. Pasian in letsuan a pia zialzial hi. Amen, amen. Masa bang a le. Pek kuan na ni ung hi. Kua teng om lai ia le. A dawk kha lo. Vok nai, vok nai. Vok nai ka bawlbawl laitak uh hi. A breakfast uh, a breakfast uh. Tua teng ci lel lo dia. Tua teng. Zingciang zan kivak ta ding ahih manin a pai ding peuhmah biakinn ah nai 5 le langin kituntuah ni. Pawlpi ven a zui ding peuhmah in Tang Khawm Tuang le Sia Cin Cin te kiangah na kizasak un. Nupi papite zong a tam theithei Jesu min tawh hong zawn ung. Hong kipai ding nite na theih cian nop uh leh ZCC Youth ah na en tek un. Tukalin vak nading teng a huamin hong zasak ning. December 11 ni khat ni-in Upa Dal Boih ten kipan ding a, Pa Lian Pu ten ah kiman ding hi. December 12 ni nih ni Pa Kap Sang ten ah kipan ding a, Pa Kham Tan ten ah kizo ding hi. December 13 ni thum ni-in Pa Lele ten kipan ding a, Upa Suan Pau ten ah kizo ding hi. December 14 Nu Vung Tawng ten kipan ding a, Pa Lam Pawng ten ah kizo ding hi. Kal khat sungin kivak khin zo lo ding ahih manin kal nih kivak ding hi. Thuzakna hi pek hi ei. Bye bye. Nasia lua hi mai eng maw taw, ziahziah bek. Kum 15 bang cing tai ciang a ta ci ding zong kilawm ei maw. Ai le, tuni ditak nui lela phot di ve ni leng vai. Kum 15 cin ni buang maw taw. A mai ngum lai khawng i om ia. Lungdam mahmah ngei le, kum 15 sung tawntung Topa in hong tonpih, hong mualsuahpih i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni a ding ahi zongin ah, hih lungdam bawl kum thak a ding ahi zongin ah, hih biakinn hong zem a makai Lia Kim Kim e le Lia Wesen tungah zong lungdam mahmah ngei, a huhte ahi zongin ah, biakinn zemte tungah i lungdam i kohna i pahtawina khut beng ziahziah lai dih ni. Lungdam mahmah ngei. Den ciangin ah single te hi zong, innkuante hi zong, ziah kum 15 cin i sungah i benna pi maw. Man kizaih lo peuhmah ciah lo ding hiang. Kizaih bek ta khawl lo in i Facebook ah post lian ding hiang maw. Post bek lo da comment lai ding maw. Like zong kipia lai ding hiang. I thukim hia? Tua in deihtakin ah na siasak mahmah ding hiang cih tua kivaikhia nuam hang ei. Ina tuni i zinmangpi Reverend Doctor Dal Deih Piang, Sia Piang, maitang muakna a thakin ah nei beh nuam i man ah, Siapa na tunna pan nong ding zo pak diam? Khutbetna tawh muak zia ni ei. Dam hang ei. Topan gam le minam a ding zatsak semsem ta hen aw. Inah siapa pen i theihsa mah bangin ah ZCA USA ah President, inah ZCMF USA ah Secretary sep laitak hi cih tua hong theisak nuam ing ei. Topa lenggah uan ah, hih bangin ah na ka sep khoppih, Pasian in zatsak mahmah i siapa hi cih tua zong gen beh nuam hang ei. Tua tak ciangin siapa bek hi lo in ah, driver le escort a sem maw. Inah Pa Cia Lam le Nu Niangte nupa zong maw. Na tutna pan nong ding zo pak uh diam. A mel zong en leng pil tuak maw. Mipilte pen hi dan ei ve mel maw. Inah, zani inah, tu zingsang dong maw, na na holim ung inah. Tedim tualsuak thu ahi nak leh theih lo mahmah nei lo. Inah kei bang theihna tampi tak khang ing cih maw, amau nupa pen thupi mahmah, khangno mahmah lai, mailamah i minam a ding Topan zatsak semsem ta hen aw. Tua ciangin a tang, bang paka Heli Piang maw, Heli Piang. Tulaitak Tacoma, Washington State a sangkah ang pai maw. Heli Piang, Pidawta pa Hau Thang le Nu Zam Khawm Dim maw. Hi, a nu bang ka sangkahpih hi maw, hi inn lamah ka sangkah lai na. Sunday school ka kahpih in a pa bel kei tung i tunga te ci ni maw. Inah tulaitak Kawlgam pana US hong pai, hi ba sangkah hong paite sungah zong, ei a te mah zong hong kihel thei ciang angtanpih mahmah hang maw. Inah Topan na masuante tonpih den ta hen aw. Tua lo leng la om kha hiam? Om nawn lo maw? Bang e? Ya, Pa Khup, oh, ya, a lai sai. Ya, Bowling Green, Kentucky pan maw. Ya, Rebecca Cingno i taklam a pen hi. Khutbetna tawh na muaksak ziahziah vo. Na min pen bang hi pa den dong Kim Nu maw tawh, another Kim Nu hi lian e. Ya, ZCC Columbus a zong tampi tak om maw. Den ciang tangvalte na Facebook ID hong na ngen pah lai cin maw. Ite pawl bel, den khong na kigen khin zong, na kigen khin zong hi thei mai tang maw. Hai le, lungdam mahmah ngei tun, i vekpin ding to ni na, lungdam cia, tu len lan ci bang lem sam lo, mata. Wai, hana dul, set mah bik le lo dia. Amen. Kum bang dah cin nai paka. 15 vei diang leng hi lo dia. Na kiging uh ia. Hey, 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 hey. Are you ready? Bualbawl se. Halleluiah, 15 vei ci ding maw. Topan cidam nang pia, a diang theite diang, khut lam theite lam. A mai-ah volunteer li le nga bang pai dih ve uh a ngoi. Hehpihna tawh pai dih uh, pai dih uh, i sungah kei tawh diang khawm ding. Hong sam ding ka hia. Pa Kam Mung, Pa Piang Pu, Pa Khum No, pai dih uh. Pa Kam Mang, ute zong lot bel lo dih. Hei, Pa Thawn, pai dih uh, pai, honpi pa. Oh, come on. 15 vei diang ni. Mipi lam nga ding maw. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Giat vei. Halleluiah. Kua vei. Halleluiah. 10 vei. Halleluiah. 11 vei. Halleluiah. 12 vei. Halleluiah. 13 vei. Halleluiah. 14 vei. Halleluiah. Khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah. Tua kik bo le, lungdam mahmah ngei. I phat Pasian i minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Hai le i hunte hih ciang hong zawhpih i biak Pasian in minthanna, vangliatna le ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Pawlpi tangthu tomkim cing genna hong nei ning. USA gam, Kentucky gam le Louisville khuapi a teng Pa Thang Cin Pau, Paupi le Nu Hau Khan Dim Pau, Dim Khek te nupa, October 28, 2006 ni-in Ohio gamke Columbus khuapi ah NICU susi sai la dingin hong kituah uh hi. Columbus khuapi ah Siapi U Bah Thong Tin le Naw Thin Za te nupa tawh Balmit Christian Fellowship cih min tawh home cell thalak khopna hong nei khawm uh hi. Khalkhatte innkuan khat, Kayente innkuan nih, Rakhaite innkuan nih le Kawlte innkuan khat hong tung uh a, pawlcing toto uh hi. Tua hun laitakin Malaysia ah US lam pan hong huh thei ding a um leh kipai thei ding cih thu hong om ciangin Pa Paupi le Nu Dim Khek te nupa in innkuan 30 tungah a min uh pia uh a, mimal le innkuan damdamin hong kitungtungin gamke mun tuamtuam panin zong hong kituahtuah uh a, 2007 kum October kha 28 ni-in Zomi Innkuan Columbus kiphutin Zopau tawh home cell biakpiakna zong kinei beh a, Zomi Innkuan USA, ZIUSA tawh kizopna zong kinei pah hi. Zomi Innkuan Columbus ZIC siksanin biakna lam thahat zawk semsem nading lunggulhna tawh pawlpi min khatin din ding kilunggulh mahmah a, December 13, 2008 ni-in 18 bembem North Star Road, Apartment B1, Columbus, Ohio 43212 ah a nuai-a mimal 21 tawh Zomi Christian Church a tomin ZCC Columbus ci-in kiphutkhia hi. Pa Thang Cin Pau, Nu Hau Khan Dim Pau, Tang Gil Khua Cin, Tang Go Lian Mung, Tang Lang Lian Khai, Tang Kap Suan Mung, Tang Pau Za Mung, Pa Kham Lian Mang, Tang Kim Do Thang, Tang Lian Suan Mung, Pa Thawn Deih Khup, Pa Zam Khan Dal, Daw Yin Yin Ting, Tang Gin Sian Dal, Lia Ting Ting, Nu Kim Khan Man, Pa Zam Khan Khai, Tang Pau Khua Tuang, Tang Pau Sian Mang, Tang Thang Cin Khual, Tang Hau Za Cin, Tang Ngo Sian Tiang. Lungdam bawl zanvak zong kinei pah a, December 24, 2008 ni-in kipan Holy Trinity Lutheran Church, Upper Arlington ah biakpiakna kipan thei ta hi. Mimal hanciamna gawmkhawmin music van le projector zong kilei-in kizang pah hi. 2009 kum thak a kipan ZCC upa 12, ZIC makai nga kitelin biakna le minam vai a tuamin kinei hi. Sawm ah khat lai-ip zong kikhawm a, mission fund dingin khutpham kaihkhopna le biakpiak sungin khuaiza, Bible study, bulletin, birthday, lungdam kohna, prayer and worship cihte le kha nih ciang khatvei ta nekkhawm zong kinei toto thei hi. Nute ni, pate ni, suah ni, nipi, thawhkik nipi, Thanksgiving Day, Sweet December, Christmas le New Year cih ni thupite a hun zui-in kibawl toto hi. Kha i nipi nunung simin Kawlpau tawh biakpiakna kinei a, Emmanuel Chin Baptist Church, ECBC tawh kha nih ciang khatvei ta kilawmtatna kinei hi. 2010 kum ciangin ZCC pawlpi sung nasepna a tangzai semsem nading lunggulhna tawh upa 12te banah Sunday School pan nih, Women Ministry nih, Youth Ministry nga le Transportation ci-in nasep khopna kikhan hi. Sani nisim 12 PM in pawlpi thungetkhopna le khuaiza sinna kinei hi. Pawlpi bup nipi nitak sim ankuang umkhopna le kum khat khatvei picnic kinei hi. Pawlpi thukhun zong kibawl a, vai thupite Church Council in khensatna kinei hi. 2010 kum ZIUSA mipi khawmpi July 4 weekend masa pen zindo ding muanna tawh hong kiseh manin lungdam takin kisang a, mimal 70 in zin le leng mimal 600 bang nuamtak zin kido hi. Mangkang biakinn thum le inn nih ah zin kihawm hi. Tua hun sungin ZCC pawlpi sia dingin Pa Thang Cin Pau hunbit biakpiak nasem, hunbit biakna nasem Reverend Cin Do Kham, Reverend Thawng Khan Cin, Reverend Tuan Khan Mung, Reverend Kap Khan Mangte in khawmpi nitak hun sung mahin Pasian tungah apna hong neihsak uh hi. 2010 kum October 18 ni-in US kumpi theihpih pawlpi ciaptehna, business license registration le tua zawh a sawt loin nga bem khat si thum nawl profit tax exemption status zong kingah hi. Sia Paupi le Sia Nu Dim Khekte May kha 21, 2011 in MTh lukhu nelkai hong ngah uh a, Sia Paupi in June 11, 2011 ni-in ordination hong la hi. 2011 kum ciangin pawlpi bup in mailam ah inn le lo neihzawh nading lunggulhna tawh Upper Arlington panin North East Columbus lamah kikhin ding lungkimna kinei a, Carroll Road tungah om Carroll Road Baptist Church ah biakpiakna kinei hi. Topa in pawlpi mi hong phungvuh totosak a, Mike Road a um Trinity Church of Christ ah kituah leuleu in, tua panin October 23, 2014 ni-in tulaitak a inn pen zum inn hihna pan biakna inn ah phalna kingah kik, phalna kingah kik ciangin ZCC biakinn honna December 26, 2014 ni-in Reverend Tuang Khan Kap le Reverend Thawng Khan Cin in hong neihsak uh a, tua hun a kipanin tuni ciang dong biakpiakna nuamtakin kinei ta hi. ZCC pawlpi Topa in hong phungvuh toto a, Kawlgam, India gam, Malaysia le Thai gam panin hong tung behbeh banah USA gamke tuamtuam panin zong hong kizuanzuan ahih manin biakpiakna le Pasian gam nasepna hong picing toto hi. 2021 kum ciangin pawlpi kem siapa in nasep khoppih ding sia a lunggulhna tungtawnin Church Council in Sia Gin Khan Cin, Sia Lian Khan Khai le Siamah Cing Lun Dimte kipsakna kinei hi. 2022 kum sung mahin biakinn hoihzaw le a lianzaw lunggulh mahmahna tawh mun thak 1359 East Cook Road, Columbus, Ohio 43224 kilei a, biakinnpi neihzawh nadingin lametna lianpi kinei hi. Tuzawh a sawt loin lamzawh nading thungetna le thasanna pawlpi mi khempeuh i mapankhopna ahi hi. Pasian minthanna hi ta hen. Lungdam e. Thungetna khat sawt taktak in nei nuam hang in ah, a diakdiak in ah tuni lungdam kohna ni ahih mah bangin ah Topa tung lungdam ko ding hi hang. Ni in ah, te naute, Topa in ah pawlpi mi hong pung toto sak in ah, hong piaksa hih biakinn sang a lianzaw, a hoihzaw, lunggulh mahmah hi hang. Den deuh mah in ah ZCC Youth Facebook ah kong tangko mah bangin zing ciang zingsang nai 10 in ah, zingsang lam a hi thei bangbang i pawlpi bup in ah va en ding hang a, nitak lam a lemzawte i et hun ding pawisate tawh hong kikum in ah hong zasak kik ning in ah, Topa in ei a ding in ah a hoih pen ding khensat zawhna, amah hong gelsaksa lampi i tot zawh nading lunggulh mahmah hang. East Cook Grove ah i neihsa ahih leh lem mahmah napi in ah leitang i veng i pamte a i nget kawikawi hangin ah hong lem thei lo ahih manin ah, Topa lem a sak leh zong mun thum bang nei zo leng zong a hoih mahmah ding hi. Bang hiam cih leh kimawlna ahi zongin ah Sunday school, after school, mai kum ah Topa lem a sak leh preschool zong hong nuam ta hi hang. Tua ahih manin ah tu nupi papite bang sagih bang giat bang phaphial ta inteh preschool bang hun ciang hong ding hiam ci-in ah hong dongdong ta in ah mailam ah inn leitang tampi tak kisam hi hang. Tu zawh sawt lo in ah senior day care, i nute, i pate, i ute nasep zingvai a kuan zawh nawn lo ciangin ah sun a a cingkam dingin ah senior day care khong zong lunggulh mahmah hi hang. Tua ahih manin leitang kisam hi hang, inn tampi kisam hi hang, khan tampi kisam hi hang. Tu-in ah ute naute, tuni-in nidang tawh a kibang lo takin ah, ahi thei lo lawmlawm ahih kei leh hehpihna dak khukdin in ah i Topa mai-ah thum khawm ding hi hang. Topa in lampi hong honsak in a hoih pen dingin ah kal hong sawnpih ding thu ngen khawm ding hi hang. I vekpi in ah i lungsim khempeuh gawm khawm in ah Topa mai-ah suakta takin ah lungsim khawng gawm khawm in ah thu ngen khawm ding Jesu min tawh kong zawn hi. Na thangah dandan in ah na aw na ginsak nop leh gingsak in, daitakin ah i Topa mitsuan in lungngai in thu na nget nop leh na nget nop, nang i suahtak dandan in ah thu ngen ding hi hang. Ute naute, pawlpi ahih leh Khazih phut hi a, Khazih neihsa hi a, eite in ah i Pa Pasian i tuute i hi. Pasian in a phuhsa pawlpi kum 15 sung tawntung hong tonpih, i ciang hong zawhpih Pasian tung lungdam ko ni. I ciang zawhpih a patsa a pawlpi Topa in zingvai hong hawm den ding hi. Columbus, Ohio, US gam sung le leitung gam tuamtuam mun citengah lungdamna thu a tangko ding le a kizelsak ding le ama na a sem ding i biak Pasian in aman i maban hong zomto ding a, Khazih gam tangzai semsem in Pasian minthangsak semsem ding Zomi Christian Church Columbus i zingvai Topan hong hawm tawntung ding hi. Ute naute, na lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah kiko in. Topan hong sem leh, Topan hong tonpih leh bek hih pawlpi in ah muibunin, mazangin, pung toto in, ama gam tangzai in Pasian minthang thei pan ding ahi hi. I lunggulh mahmah hi. Leitang a kicing zaw, inn a kicing zaw, room a kicing zaw, Topan hong piak ngiat nadingin ah ap ding hi hang. Aman hong sem ding hi. A hoih pen in Topan hong zawhpih ding hi. A nungta Pasian, na phuhsa Zomi Christian Church Columbus pawlpi kum 15 sung tawntung nong tonpih ka lung uh dam mahmah hi Topa. Nangma a hi, nangma phuhsa hi. Nangman nong tonpih a, nangman nong mualsuah zelzel a, Topa, nangman nong zun zelzel a, nangman nong kem tawntung a, nangman nong angvan tawntung a, Topa aw, ka lungsimte uh nong puahpha a, nong khel a, ka nuntaknate uh nong khel a, nong lamto a, khamangthang tampi tak nangma kiang hong tun nadingin ah na pawlpi nong zang a, Pa aw, lungdam lua si ung e maw. Lungdam lua si ung e maw Topa. A beisa ka nuntakna luite uh, ka ngeina luite uh ka et kik uh ciangin ah, hih bangin ah na thupha a sang dingin ah kilamen kei si ung e Topa. Lei thupha, kha thupha a sang dingin ah kilamen kei si ung e. It bang kei lua ung, ngaih bang kei lua ung Topa. Ahi zongin nangmah nong hehpihna, nangmah nong itna hi-in ah, ZCC Columbus pawlpi mi mimal khat ciat tungah tuni ciang dong kilawi loin hong tonpih Pasian, na tungah lungdam mahmah ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Pa Pasian, ko mihingte in ah vanzat na zat khat bang bek ka hi lel uh a, a hong sem, a hong zang ding nangmah na hi hi. Nangmah minthanna in ka nuntakna uh hong zang tawntung ta in. Ka awte uh hong zang tawntung ta in. Ka ngaihsutnate uh hong zang tawntung ta in. Ka nuntakna, ka ngaihsutna, ka kha khempeuh hong zang tawntung ta in. Ka muk, ka kam, ka lei, ka hihna khempeuh Topa hong zang tawntung ta in. Nangmah minthanna in ah Topa hong zangin kiphal takin na mainuai-ah kong kiluih uh hi. Topa, nangma nasem mi nangman hong pungsak ta in. Halleluiah, halleluiah. Vanglian Pasian, nang na hoih a, nang na lian hi. Na pawlpi tuni ciang dong nong tunpih a nong phungvuh ngitnget a, Pa Pasian, hih nong piaksa na innpi sangin ah a lianzaw, a hoihzaw lunggulh mahmah ung Topa. Nangman kote ngaihsut zawh loh, kote tel zawh loh, kote khuak i ngaihsut zawh loh, kote muh zawh loh, Topa Pasian, nangman a hoih pen dingin ah ka mailam zingvai dingte uh Topa nangman lam hong sialsak ngiat ta in. East Cook Road ahi zongin zing mahmah cianga ka et nading uh East Dublin Granville Road a ahi zongin ah, Topa aw, hih nong piaksa Sharonwood Boulevard building pi ahi zongin ah, mailamah Topa, nangma deihna bangin ah ka zek ka hawm theih nading uh Topa nangman lampi hong honsak ngiat ta in. Kitangsam sum le paite hong sik ta in. Kitangsam credit score te, credit history te a kipan Topa Pasian, laikung laidal sep ding bawl dingte khempeuh Topa nangman hong sik ngiat ta in. Nang a dingin a piang thei lo khat zong om lo hi Topa, nangma kiangah kong kiko uh hi, kong thum uh hi, na maipha kong zong uh hi. Na minthanna in ah na pawlpi nangman hong zang semsem in ah hong tonpih den ta in. Lungdam thu ko kawmin hih thu teng khempeuh suan dang muan dang nei lo Nazareth khuami Jesu min khat bek suangin thu kong ngen uh hi, hong sang in Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Ai le, worship team te hih mawkna i vekpi in ding to hi na, khutbetna tawh mawk zai ni. Halleluiah. Na kinohsiat vo guai, ka laisai. Lawm aw, tuni i kimuh biakinn ah lungdam mahmah hang e, na kici vo. Halleluiah. Lawm aw, nang tawh tuni i kimuh lungdam mahmah hang e. Halleluiah. Lawm mahmahna tawh na kici ding nai ve. Nui siusiau ding e maw. Mai gum geugeu mah. I kinohsiat zo nuam e lo. Tua ciang a thei lo bel hong cici sam kei un la. I kinohsiat zong ki-en tangtang leng maw. Hallo. Ai, halleluiah. Mangdan ai ve. A dang khawng kingaksan in ah kinohsiat zong lem mel lo ai cia maw. Praise the Lord. Halleluiah. Topa phat ding. Lawm mahmahna tawh ci ni ai, thum vei, khat, nih, thum. Lawm mahmahna tawh. Lawm mahmahna tawh. Lawm mahmahna tawh. Khut beng siasia. Praise the Lord. Amen. Lungdam huai mahmah ai ve. Halleluiah. Pasian in ah pawlpi sungah, keimah banga mete bangmah hi lote, amah hoihna tawh Topa in ah amah hong musak semsem, Topa hong hehpihna pen tua kanah lungdam nading a dang om lo mete. Tua banah Topa in ah tuni kum 15 a phuhsa ZCC pawlpi Topa in cidamna hong pia, nakpi takin ah lungdam hang. Amen. Amen. Late 50:23 sungah bangci, biakpiak nadingin bangci a, lungdam kohna hong paipih mi in bangci, kei hong pahtawi hi ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I Topa khat vei khut bengna tawh pahtawi ciacia ni ei. Halleluiah. Lungdam kohna pen Topa pahtawina hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian min pen i phatphat ding tua thupi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian min phat khawm ziahziah ni maw. Khut beng ni maw. Mawhneite Jesu ngah hi. Hih thupha na tangsak un. Vantung, vantung lam khial a pukmi lungthei nei mipa hilh un. Sa sa un, sa sa un, sa kik un. Mawhneite Jesu ngah hi. Hih thu tel taktak un. Mawhneite Jesu ngah hi. Hong pai in, hong pai in, hey, hong damsak in. Na muang in, na muang in. A thu tak hi, amen. A thu tak hi. Hey, praise the Lord. A sia bel, a sia bel te zuaksak in. Mawhneite Jesu ngah hi. Halleluiah, amen. Sa sa un. Hey, halleluiah. Sa kik un. Mawhneite Jesu ngah hi. Hih thu tel taktak un. Mawhneite Jesu ngah hi. Tun sin sung, tun sin sung kisuang nawn lo. Thukham ngai a ka siang ka, a man hong, a man hong siangsak khin zo. Thukham kal na cing khin ta. Amen. Halleluiah. Sa sa un. Amen. Sa kik un. pipi hong it hong ngai i Topa hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua Topa min phat khop siasia ni. Halleluiah. Khut beng siasia ni. Ei bang lellel mate. Topa hehpihna hang hi. Halleluiah. Amen. Tuni in ah thuphate kicing giat hi. Amen. Halleluiah. Amen. Ama hong piak thuphate kicing giat hi. Khat, nih, thum ci-in ah khat vei. I vekpi in thum vei hong ni ni. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng siasia ni. Topa min phat siasia ni, lawm mahmah na tawh maw. A nisim in Topa itna, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa hehpihna. Halleluiah. Kicing den hi. A nisim in a thumanna, a nisim in a kamciamna, a nisim in hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihualte a taisak thei Topa. Halleluiah. A tawh tungin ei tawh khawm khawm den hi. Zekai ci om thei lo, lapla ci om thei lo, hong en den a bang lian khun tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim hi. Hong beng siasia, halleluiah. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. A nisim in Topa itna, a nisim in Topa hoihna, a nisim in Topa hehpihna kicing den hi. Amen. Halleluiah. A nisim in a thumanna, a nisim in a kamciamna, a nisim in hong piak thuphate kicing den hi. Amen. Huihpi tuihualte a taisak thei Topa. A tawh tungin ei tawh khawm khawm den hi. Zekai ci nusia ngei lo Topa hi. Amen. Hong taisan ngei lo Topa hi. Topa hoih lua. Tua Topa i theihna khempeuh sungkhiat, i thatangte sungkhiat, Topa i phat khit ciangin i lungsim tawng tawh Topa phat khawm lai dih hi hang. Halleluiah. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sukhiat na mai nuai kong zuan. Kisak theihna suakkhia, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. A khempeuh na kiang pan hi. Kipikheina hang bek hi. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktat theihna nang ngah hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tophung kong kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang lo. Topa nang lo tawh kei bangmah hi kei, khut ua hawmpih hi. A nei bangmah om kei, na khut sung kong kipia hi. Phatna nang zom lo, ka nunsun ka kisapna bek ngah hi. Ngai nong hehpihna sim lo, kisak theipi ding om kei. Phatna sisan ka siangthona hi. Na tokhom phum kong zuan theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna hi. Phatna pahtawina, phatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Na nozawhna nang a hi. Thuneihna, thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang a hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phum kong zuan theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna pen ka nuntak theihna, ka nuntak theihna nang a hi. Ka vai nuam zong nang a hi. Ka khempeuh, ka khempeuh nang a hi. Nang kong pia hi. Hih ciang hong tawn, ciang hong tawn ding nang a hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Phatna pahtawina, phatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang hang hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phum kong zuan theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna pen. Ute naute vekpi in Topa tung lungdam ko khawm ciang. Halleluiah, Shira Baba, halleluiah. Ka diktat theihna Topa. Hih ciang hong tung Topa nangmah hi e. Minthanna bang le na hong suahna pahtawina khempeuh nang kong pia. Kum 15 hong gualzawhpih Topa nangmah hi. Natna satna om lo hi kei ei Topa. Lungkham lungsimna om lo hi kei ei. Pawlpi nangmah husa. Tuni ciang dong hong kem Topa nangmah. Orama sikiri, halleluiah. Hey, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Topa nang hoih lua hi, na hoih lua hi. Oh, ukzawhna bang le na minthanna khempeuh hong pia ung ei, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa nang na hoih lua. Nang hoih ciang Topa. Lungdam lua ung ei, lungdam lua ung ei. Lungdam lua ung ei Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah nong om ciang nuamsa ung ei. Nangmah ompih nangmah nuamsa sungsung ung ei. Mimal kim Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ung. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min in nong gen lo mah. Halleluiah. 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 Phatna pahtawina. Oh. Phatna pahtawina nang a hi. Minthanna lianna nang a hi. Hauhna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktat theihna nang a hi. Na sisan ka siangthona hi. Na tokhom phum kong zuan theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Oh, halleluiah Topa. Na khempeuh nangmah nong itna hang bek hi. Na khempeuh Topa nangmah nong hehpihna hang bek hi. Hih ciang hong tun Topa nangmah na hi hi. Mimal kim Topa nangmah hehpihna sungah hong lungmuang khamuang a om kim dingin amah mimal thupha hong pia ta in. Hih ciang nong tut nong gualzawhpihnate lungdamin, tuni-in nangmah nasem na tapa tungtawnin ka zak ding na kammalte uh Jesu min tawh ka muak giat uh hi. Halleluiah. Topa nangmah hong zatsak giat ta in. Kha Siangtho aw, na tapa lungsim sungah a lamdang takin nangmah na hong sem giat ta in. Nazareth khuami Jesu min tawh lungdam tawh a thakin ki-ap kei vanglian Pa Pasian aw. I siapa khut bengna tawh buak ziahziah ni, khut beng ziahziah. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I phat ziahziah Topa in minthanna ngah ta hen. Suakta takin ah amah hong phatsak in ah, Topa in ah pawlpi thupha hong pia in ah kum 15 dong hong tonpih in ah, ama ompihna, ama tonpihna, a ni a ni, a kha a kha, a kum a kum in ah hong musak ahih man Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Shalom. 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 Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Na ngai-ate 15 na na hopih inla. Halleluiah. 15 pen kum 15 i ci a maw? Mi 15 peuhmah hopih ding maw kai ve. Amen. Cidam taka kum 15 hong tonpih Topa tungah lungdam ko in, nang zong tuni hoih ngiat ci na kici dih veu le. Amen. Mi 15 na na hopih dih veu le. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Ei, sarabakin sidididi. Oh, halleluiah. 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 Amen. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. La zong tai khin, thu zong tai khin. Den ciang an tai lai ding na kici vua le, na ngei-a na vei le na taka ten ho lai ding vua le. Amen. Halleluiah. Kum 15 sung tonpih mawk ai cia, nui ziahziah ding, cilbawl lo ding mawk ai ve. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa nang hang bek hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. I phatna sungah zong Topa nang hang bek hi. Den ciang i sim ding Lai Siangtho zong Topa nang hang bek hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua Topa in minthanna ngah henla, a pawlpi mimal kim a thakin hong lawng henla, kum tampi Topa in tai tampi hong tonpih ta hen. Tua Topa khut beng pahtawi in hong ziahziah dih dela. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam hi. Tuni-in ah, itna, mimal mahmah tawh itna in ah, kei nong phawk khak man un ah, siate, siamahte, upate, pawlpi mi khempeuh tungah lungdam hi cih a masa in ah lungdamna hong pulak nuam ing. Tuni-in ah hih bangin ah ei sungah, ZCS sungah i ki-itna tawh, no pawlpi in ah ko, hih bangin ah, nong angvan vua, maipha nong ngahsak vua, vang nong piak man nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna hong pulak nuam ing. Tuni-in ah, ko kei a dingin ah cinin ah Pasian nasepna tawh hong kipiakhia hi a, Pa Lamte, Nu Niangte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. Amau pen Pasian it cih taka it hi in ah, Pasian a dingin ah a kipiakhia, Malaysia om lai zong siate tawh a kithuahthuah na na hi uh in ah, tuni-in zong, hih bangin ah kei hih lai kong pai ding theih tak ciangin ah, ko a tawh pai ni ci lian in ah mawtaw tawh hong kha in ah, lampi ah an nangawn amau hong taih hong vak hi zen ei. Halleluiah. Praise the Lord. Topa in a zah tampi thupha hong piaksak ta hen. I siapa i a vision a gen zel mah banga, ei ZCS sungah pen, khangnote aw, na Facebook uh kila ve uh a cihcih pen, ko nung tu kum a hiah a tanu pen, Sia Sawm Liante pawlpi ah mo na na khak ai ve uh a, a gah khat kimu ta ai ve. Halleluiah. Cingpi hi in ah, pasal zong tuak pai in ah, Pasian in ah, mate amau Pasian a it mah bangin ah, pasal zong tuak in ah, pasal kician, mi citak khat tawh kiteng in ah, Pasian thupha sang uh hi cih tua khat zong, hong pulak nuam hang. Ei ZCS sungah siapa i vision a gen zel mah bangin ah, tua zong a gah khatna i muhna hi pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mai kum ciangin ah zong khawmpi ah zong khangnote hi taleh, nute pate hi taleh, hih lai pan pen no pawlpite pen hong muang mahmah in ah ko, tua ahih manin ah worship team te zong no band in ah hong ding un la, tua khit tak ciang bawlungte zong, nupite zong kiseh mang, kigel mang khin ta mate. Tua ahih manin ah pawlpi sung panin ah nupi papi khangno ciam lo in ah, no pen hih lai-ah zong ZCA khawmpi bawlcil nai mah bangin ah, tua no pen hong kimuang mahmah ci ni maw, thu hi taleh, la hi taleh, vai khempeuh ah pen no pen a tam penpen zong pai ding cih lamen hi ngiat ung ei. Halleluiah. Halleluiah. Na ngei-ate na hopih inla, tua ciang a ding vanleng maw, mawtaw maw, tu bang gelkhol ta uh na kici lai ding uh leh. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin tua a ding zong kiging in ah, Pasian gam a dingin ah i sep theih bangin ah, mah pangkhawm a tate Topa nang suaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi. Khai leh Lai Siangtho simna nei ni. Korin masa lian 3 a neu 6na le 7na sim ning. Keima nasep pen khaici vawh hi a, Apollos nasep pen tui buah hi a, ahi zongin a khangsakpa ahih leh Pasian ahi hi. Khaici vawhpa le tui a buakpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian a thupi hi bek hi. Mun khat sim lai ni. Efesa lian 3 a neu 20 pan 21 sim ni. Eite adingin na a hong sepsak, a vangliatna tawh eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah dongin tampi tak a hong hihsak thei eite Pasian pen pawlpi mite khempeuh le Khrist Jesu tawh a kipawl mi khempeuh in a khangin, khempeuh in a khangkhangin a tawntungin phat ciat ta uh hen. Amen. Ci ngiat hi. Halleluiah. I simkhiat Topa kammal eite adingin ah a thakin ah tuni-in ah thupha hong hisak ta hen. Pawlpi khempeuh in, amah um khempeuh in a khang a khangin phat ciat ta uh hen, ci mawk ai ve. Halleluiah. Tawmvei dawk bek dingin a thangah laitak a pai dingin ngah nawn loh ciangin pai nawn lo ding hi lo. A khang a khang a tua Pasian phat ngiat ding hi mawk ai ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i Pasian, a nungta Pasian, a lian Pasian, kum 15 dong hong tonpih i Topa pen vanglian a, mailamah tukum i thubulphuh mate, mainawt hi lo hiam mate, mainawt ziahziah lai ding a, a beisa i et takteh Topa ompihna tampi tak i mu khin a, mailamah mainawt a paito ziahziah a, Pasian tonpihna a nini a khakha a kumkumin Topa in hong musak lai ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai leh tuni-in ah i thubulphuh dingin ah a khangsak Pasian ci-in ah thubulphuhna nei nuam hi hang. Khai leh hiah kum 15 i et takteh Lai Siangtho sungah tawmcik khat, kum 15 thulu in ah dan khat in ah en leng, Israel mite pen Pasian in ah Egypt panin ah paikhiatpih in ah, tua ma in ah bang na na hi hiam cih leh, Noah in ah tembaw lam in ah tua tembaw pen amah in cubit a cih mate tong 15 a phasak in ah, tua ciang in ah a na lam hi a, tua tembaw pen kha 7 kha ni 15 ni in ah Ararat tui tungah khawl lian in tawlnga lian hi mawk ai ve, 15 pen. Halleluiah. Tua 15 ni a, kha 7 kha ni 15 ni a tawlnga in ah tua a deihna, tua i symbolize pen bang hiam cih leh, suahtakna, deliverance, ahih kei leh restoration ci in ah, suakta in ah a thak a nuntak thakna, ahih kei leh bangci dia, lam thak khat, area thak ah kipan kik cihna hi mawk ai ve. Tua khit takteh, Paikhiatna sungah i et takteh bang na gen hiam cih leh, Israel mite in ah an silngo sawh lo an lum pawi na na nei in ah, tua pen kha masa i a ni 15 ni pan ah na na nei se ai ve. Halleluiah. Mate, lungdamna gospel Mate sung i et takteh, a lian 15na sungah Topa Jesu in mi 5000te na na vak a, Pasian na lamdang sepna tua lai-ah na na kimu a, tuni-in ah 45 i cih pen a beisa hun sungah Topa hong ompihna hi ta leh, dena teci panna mate, haksatna tuamtuam, zu i sal sung pana suahtakna, a hoih lohna khempeuh pana, vangik khempeuh pana suahtakna Topa in hisak ngiat ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pa Kap Mungte zong, Muanpite mate, Topa in suahtakna, sih theih nading dinmun pana hong suaktasak 15 tuni-in ah lungdam i koh pen a kohtak hi mawk ai ve. Halleluiah. 15 limlim pen suahtakna, deliverance hi mawk ai ve. Amen. Damna, mailam a dingin ah lamthak zuihna Topa in ah a thakin ah tuni-in hong musak ahih man, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa tungah khut bengin pahtawi in khatvei ong ziahziah lai ding le. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Halleluiah. Khai leh tuate sungah i et tak ciangin ah Pasian in i pawlpi hong khansak pen, hong khansakna nam li nam nga dan khat in ah, dimension cih dan khat in a kimkot panin en lehang koi bang khangsak hiam cih leh, khatna, pawlpi mite kha lamah khantohna ci-in Efesa lian 4:13 pan 16na kimu in ah, tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu-upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrist cingtakna ciang i banto ding hi. Tua hun ciangin thu-upna lamah naupang i hi nawn kei ding a, mite khemin a khialsak theite mutna hangin a sukhoi a tohoi i hi nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi. Halleluiah. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte a kituak takin kizom a, amaute limtakin a kizop diamdiamna hangin pumpi pen pum khat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamte in amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. Halleluiah. I pawlpi pen Topa in ah kha lamah hong khangcingsak. Denin a kipat cil lai-in mi 21te, tua lai-in ah mate, home cell khawng ahi zong bai zong hi lingling ding. Ahi zongin ah tu-in ah kha lam mahmah i kha dinmun ah, a picing dinmun ah khat le khat itna tawh kidomto. Den a i gen mah bangin ah, hih lai i sim mah bangin ah, na khempeuh pawl pumpi bangmah in pawl pumpi sungah ama sep ding ciat a sep takteh khantohna hong piang hi mawk ahi ve. Halleluiah. A nihna bang ci hiam cih leh pawlpi mite upna lamah khantohna, Sawltak lian 16 a neu 5na ah sim lehang. Tua ahih manin pawlpi mite a upna uh ah kip semsem in a ni ni-in mi kibeh laplap hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. A upna uh khang semsem, picing semsem in a ni ni-in mi kibeh laplap hi. Tuni-in ah, den a i gen mah bangin ah, 21 pan 400 val dong hong tonpih Topa hi ve. Halleluiah. A ni ni-a Topa in hong behlap toto, hong behlap toto in mi 21 tawh a kitut laitakin tu-in ah mi 400 val tawh Pasian phat thei cih pen Pasian ompihna, Pasian lamlahna, Pasian kalsuanpihna, oh, tuni-in ah Kha Siangtho tonpihnate hong musak in ah pawlpi mite Topa in a ni ni-a hong beh laplap mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang? Upna tawh kalsuan toto, upna khang toto, upna lametna khang toto ahih manin a mi zong hong behlap toto Topa in hi mawk ahi ve. Halleluiah. A thumna ah bang ci hiam cih leh, bang a khang hiam cih leh, pawlpi mite piakkhiatna ah khantohna ci. Paunak 19:17, Mate 6:19 le 21na, hong sim ning in ah, Paunak 19:17 ah, mizawngte tungah a piate in Topa tungah a pia hi a, Topa in a cingin amaute tungah loh kik ding hi. Halleluiah. Mate 6:19, 21, ngetin ne in, a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Ngetcin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cihleh na sum omna ah na lungsim uh om tawntung ding hi. Halleluiah. Zani inah hih tawh kisai tawm khat gen hi ve. Bang kente cipanna khat zana ka gen loh khat hong gen kik leng. Hih sawm a khat pen zani inah pawlkhat gen hang inah online pan a na ngai zong om nu cin. Kei nuntakna sungah khatvei Tulsa ka om lai-a khatvei kei pen tua lai-a pawlpi zong lut nai lo. Tua le ka sawm a khat pen lai-ip khata khol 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 inah tua inn lamah pawlpi ah khak dinga koih. Pawlpi lut nai lo ka hih cianga tua teng tawh koih inah khatvei ka omna uh na kiluh mawk. A na kiluh tak cianga ka lawmte tawh, hih ka lawmte ka cihte kei pen hih a pualamah bang a hiam, na sem kai ve. Na sem kawm inah tua le ka lawmte Sente thum tawh om khawm. Kei lupna khan pen kei tua lai-a muang mahmah det tawh bang kal. A lup inn sunga lupna khan pen en muang kei, kei i tun cil lamah i cianga. Tua le tawh kal inah lampi khua pai leng pen i sumbawm khawng damiah tuak leng hong kisuh thei ahih teh ci inah ka ID khempeuh ka sumbawm sunga sum 450 khawng hem khat teng tawh sumbawm dong nusia, computer dong nusia. Ka van teng khempeuh hih ban nusia in kei amau mawtaw tuang ziau ka hih cianga tawh tawh pai. Ka tun uh leh zan nai 9, nai 10 ding khawng hi ta. Ka omna teng uh na kiphek zihziah. A cianga kei lupna khan a tua inn lim tengah pen lawmte singkuang amau na pen sik singkuang deihtaka ahi uh inah tuate khawng na kilem zihziah. Kei a hoh bang a ci tam maw ci kei muang lai dek. Ka paisuk le lawmten ol na sa peuhmah. Kongkhak pen na kam ka liliai ziau, na kihong phei. Tua le kei zong ka computer-te, ka sumte mah ka lungsim a om. Sabuai tung ketsuk le ka sumbawm na om nawn lo. Ka computer zong na om nawn lo. Ka sang assignment lai teng computer sunga a kikoih ahih ciang sepsa teng sep loh suak lian. A cianga kei zong ka sawm a khat pen ka lungsim a om lian ahih cianga tua closet sungah pai phei. Ka et leh a tua ka puan teng pen kilem zihziah. A cianga ka sawm a khat pen lai-ip sunga om hi inah ka puante necktie te khawng hi bak kikoih hi in tua kilumlet zihziah. Ka lai man ahi ve maw ci. Honsa om lai. Tua le honsa om tak cianga a lai-ip pen a tungah na om lenglang ahi ve. Tua a nung hih banga a nung dal sung khata ka koih hi in. A tungah na kikoih suk ziau. Ka lai sai a sunga teng bel man ahi ve maw ci leuleu. Tua cianga ka et phei leh a kilumlet zihziah lai-ip sunga tua sum tul le bang ze khat khawng hi inah a nen tawh bang tawh i koih ahih cianga. Tua pen mu lo cih nading om lo ve maw. A sah phitphet ahi ve amah sum nen tawh bang tawh kiguang hi inah. Ka et leh a tua sawm a khat pen na om lian e. Halleluiah. Ngetcin a nek theihna leitungah khol kei unla, gutaten a luh theihna leitungah khol kei unla, vantungah gutate guk theih lohna khol un a cih pen hih mawk lo maw cih mukhia kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian sum pen Pasian a hi inah amah in kep cihtaka na na kem hi mawk ahi omna munah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, i sawm a khatte, i citpiakte Pasian adinga Pasian in kei a hi a cihte pen i piak leh amah in na na tel lua. Aw, gutate khut sung pan zong a mithumsak a, a mu losak Topa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa na khempeuh a mu Topa tuni-in a khutbetna tawh pahtawi lai dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni-in i gen nop pen hih lai-ah sawm a khat piakna, piakkhiatna tawh zong i mapanna pen tua hun lai-in i sumpi piakte zong na tawm kha ding ahi ve. Ahi hang tun tampi hong pha ding ahi ve. Tuate dongah hong khangtosak i Pasian hi zen hi ve aw. Halleluiah. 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 Na gei-ate na hopih inla, Tu langkhat in gutate guk theihna seng nawn kei ni na kici dih vo le. Amen. Halleluiah. Na kihuh vo, na kihuh vo bangci hi mialmual lo ding. Amen. Nget i nek theihna khol nawn lo ding. Halleluiah. Pasian khut sungah khol le hang Pasian in muh cih taka mu, tel cih taka tel hi mawk ahi. Pawlpi mimal khantohna, Sawltak a lian 2 a neu 47. Sawltak a lian 9:31na ah na na gen in ah, Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Tua ahih manin Judea gam, Galilee gam le Samaria gam sunga om pawlpite in bawlsiatna thuak nawn loin nuamtakin om uh a, Topa zahtakna tawh gamta uh ahih manin Kha Siangtho huhna tawh a mi khangin a kibehlap uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho huhna tawh a mi khangin a kibehlap uh hi. Halleluiah. Sawltakte in ah tua banga mi kibehlap, gup ngah mi kibehlap ci mawk ahi ve. Tuni in ah pawlpi birthday ni lian ah gup ngah teci pang velvel i zak pen tuni in ah teci lianpi hi pah ahi ve. Halleluiah. Vangamah, vantungah tuni in ah lungdamna pawi kikham ni khat zong na hi gige mawk ahi ve. Halleluiah. 15 kum pen leitung vantungah Pasian mai-ah lungdamna pawi a kikham ni, tuni teci panna tampi tak i zaknate pen tuni in ah thangah huai mahmah a, tuate khempeuh Topa minthanna hi ta hen. A mi pumpi bek khang hi lo, gup ngah kibehlap hi ngiat mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih man ute naute, i Pasian in pawlpi hong ompih zia, i Pasian in hong tonpih zia, i Pasian in a lamdang taka na hong sep zia pen tuni in ah hih lai mun santakah mu i hi ve. Rick Warren in ah bang na ci hiam cih leh, Sen, ei, huan bawl mite le Sente i gua pen lamdang sa pen ing ci ahi ve. Sente gua a cih pen bang ci hiam cih leh, amah in ah hih guate pen kei a dingin ah lamdang mahmah hi ci. In tuate pen a dawn suan in ah huan sungah suan. Kum 4 kum 5 in pen bangmah zong selsuah lo, zong kimusuah lo hi ci ahi ve. Ahi hangin ah kum 5 kim pawl, kum 6 kim pawl tak ciangin ah tua hong sel, hong sel toh takteh tua pen ni 4 ni 5 sungin ah thakhat thu in ah pi 90 pha to ziau hi ci mawk ahi ve. Tua Sente gua pen leitung hih encyclopedia sungah a kigelhna pen hih singkungte, hih guate ahih leh nai 20 le nai 4 hun khat sung, nai khat, ni khat sungin ah pi 3 ta khawng bek khang hi ci-in ah kiciamteh hi ci. A iang tua Senta pen den a ci mah kum 4 kum 5 dong pen bangmah kimusuah lo. A iang a khan tak cianga ni 4 ni 5 sungah pen pi 90 pha ziau hi ci mawk ahi. Tuni in ah pawlpi cih zong a tung lai-in a hamsa kei mah ding. Aw, thungen in ah siate in bangin zong mate, i thungetpih ding deih sia ngei ahi zong tampi hamsatna tampi na phukha ding ahi. Ahi hang a dawn hih bangin ah hong khantoh takteh tua bang dan ah hong khangto, pi 90 bang hong phato, hong phato ziau. Tuni in ah hong khan hun takteh khan cih taka Topa in hong khangtosak, a ni a ni hong behlap to hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amah in ah bang na ci lai hiam cih leh, Rick Warren in ah bang na ci hiam cih leh, pawlpi study, pawlpi khandan study ka bawlna sungah, pawlpi makaite in ah a pawlpi mite pen khang ding hi ci-a um a, Kha Siangtho makaihna tawh, Kha Siangtho upna tawh, Kha Siangtho in hong huh ding hi, khang ding hi ci-a a umte pawlpi pen khang hi ci mawk ahi ve man. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangah hih mega church a cihte thusim pen tua hi ci ahi ve, aman a genna. Bang hang hiam cih leh a siate in ah pen, a makaite in pen pawlpi pen khang ding hi, hih pawlpi pen tua zah kipha ding hi ci-a hamsa ta leh um a, Topa in sem thei ci-a a umte pen tua pawlpi khang hi, mega church te thusim pen tua hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Ei zong i siate zong upate zong tua lametna upna nei tak ciang Topan 21 pana 400 val dongah tutan hong tonpih ahi ve. Mailamah mega church dongah Topan tonpih lai dei ve. Halleluiah. Halleluiah. Tu zingsang inah ko siapa tawh biakinn munte denai thungette na na en kai ve uh a. Ei pa ma zing cianga et ding bang pen tha ngah lua kai ve uh a ko. Hia lai-ah tutna tawm pen tultatna sanctuary khat lam ding. Hia pen fellowship hall ahi zong zat theih bangbanga zang ding. Tua hileh nak nop cihtaka nuam ding maw kai ve. Halleluiah. 400 zanga tatna hi nawn lo, tultatna bang lam ding. Tu zawh kum 10 a Pasian in thupha hong pia to ziahziah ding, biakinn ah zong buai nai loh ding a. Amen. Halleluiah. Tua pen upna tawh i neih a, Topa in hong huh ding hi ci-a i lamet leh tuate piang hi ci mawk a, requirement in zong. Tua mah bangin tuni-in ah i gennopna, hih lai-ah pawlpi hong khangtosak a, a ni ni-a hong khangtosak a, hong kahtosak a, tua bangin ah pawlpi tampi tak hih lai-ah zong zingsang zong siapa in hong gengen, i veng lamte bang hileh pawlkhatte pen amau nungin ah biakinn khak ta uh cih hong gen zel ahi ve. Pasian in ah ei hong tonpih manin ah amau ate dahhuai in i dahpih a, ahi zongin tuni-in ah Topa hong tonpihna om ahih manin Pasian in ah a kiam lamah hong koih lo a, hong khangtotosak ahih manin lungdam i kohkoh ding loh ngal a dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni-in Rick Warren in bang ci hiam cih leh, successful ministry is building the church on the purposes of God in the power of the Holy Spirit and expecting the results from God, ci ahi. Ministry kilamto i cih pen Pasian i ngimna sungah Kha Siangtho vangliatna tawh kilam a, Pasian kiang pan a result lametna tawh a kilam ministry nasepna hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah Kha Siangtho huhna tawh, dena i sim Lai Siangthote a bang ci, Kha Siangtho huhna tawh a ni a ni-in mi kibehlapin pawlpi a khang hi ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah tuate sungah bang pawlpi khangto ta, a mi zong khangto ta, piakkhiatna zong khangto ta, a tuamtuam upna zong khangto. Tua leh bang tuni-in ah en i khantoh khit takteh lungkim ding maw? Hi loin, khantohna pen lamen ding, um um to lai ding, Pasian kiang ngen to lai ding. Ahi zongin ah i khantoh lai nading khat ah Khristian thu um a kicite in ah bang kisam hiam cih leh, i Khristian nuntakna pen, Christianity, Christian life pen khangtosak lai ding. Amen. Amen. Thu um hi napi-in ah kitawngtawngte hi lo ding. Halleluiah. Thu um hi napi-in ah a kiselselte hi lo ding. Thu um hi napi-in ah mite i, aw, hihte Khristian hi mawkmawk bang cia le cia, Gandhi in ah Khristian, Jesu pen hoih in, a hiang Khristiante hoih kei a cih dan hi lo ding. Khristiante zong hoih in Jesu a sun uh hi a cih ding a, tuni-in ah thu um mite pen i khantoh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate na hopih la, tua lian ahi ve i kisapna ci sin vua le. Amen. Halleluiah. Bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho gah siapan zong gen khan, gen in cin aman zong study sawtpi a na bawl khat in, tuate sungah kindness a kici, migitna, tua pen kisam hi ve. Lai Siangtho sungah mate, gul banga migi ding, pilvang ding, vakhu banga migi ding, a migi dinmun pen Pasian in ah hong deih ahi. Kha Siangtho gahte sung zong migitna, kindness pen i kitangsap ahi. Tuate sungah khat en suk leng bang mu hiam cih leh, Luka lian 10na, 25 pan i et suk takteh a diakin 30 pan 33na sungah na na lim gen in. Hih lai-ah Samaria mipa mu hi ve. Khatvei lai-in ah Pharisee-te in ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, amau in ah na na sin nuam Jesu pen dik kisa lua ahih ciangin, aw, Jesu aw, nuntak tawntungna ka ngah nadin bang kisam a, a ci-a a dot leh Jesu in ah, a tomin ah ci leng, na vengte na it in, nang le nang ki-it in, na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na kha khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it inla, tua khit takteh na vengte na it in ci. Aman zong na na zahpih pianin, tua leh ka vengte a cih kuate hi dia le, a cih leh, na vengte i cih pen maw, Jerusalem panin ah khualzin paisuk in ah Jericho lam tawnsuk hi. Lampi ah tua mipa pen kisuam in ah, a neihsa teng kisuh in, tua khit takteh amah kivua in ah si dektak, Manglai Siangtho sungah half dead in, a lang a si in ah kinusia hi. Tua ahih manin tua mipa pen siampipa khat hong pai in ah, tua pa in ah tua misi a muh takteh amah in ah en guauguau in ah lamnawl a totsan kheng hi. A nihna Levi mipa pai in ah, aman zong tawmbel neh zaw deuh ci, a siampi a theologian te in ah, neh zaw deuh in en sam in, ahi hang paisan kik hi ci. A thumna pa ahih leh tua pa in ah pai in ah hehpihhuai sa ahih manin ci, a neu 33na ah, hehpihhuai sa ahih manin amah in ah en in, tua ciangin ah sathau tawh mate, tua ciangin ah sapit tui tawh nuhsak in, tuamsak in, la tungah kahsak in, inn neipa kiangah ap in, a bei lai om leh keiman hong piaksak ding hi ci-in ah tua pia hi. Tua leh tua mi thumte sungah kua in hih mipa it pen a, kua in hehpihna, kua in migitna nei pen hiam a cih leh, tua a donpa pen, a kempa pen hi ci. Jesu in, nang zong tua bang tekin hih in, ci ta hi. Halleluiah. Hih lai-ah bang ci, siampipa ahih leh amah in zong pai in ah, en sam gal e cin lamnawl ah pelh in ah, tua bangin ah, hih lai bangah lam laizang vive hi leh a nawl a paisan in ah, en in ah kheng hi mawk ahi. Ama lampang pan zong man ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Gamlak Vakna 19:11na sungah misi a lawn leh siampite in ah amau pen a nin ahih manin amau biakpiakna lui thei lo ahi. Tua biakpiakna a tan ding pen lau ahih manin aman hoih lo in ah khensat. Levi pa hong pai, amah in ah tua bangmah tawmbel nai sam in, ahi hang en ciang bek a hin paisan. Ama lampang pan zong man hi ci. Bang hang hiam cih leh, hih Levi mite in pen safety first cih pen amau motto hi ci mawk ahi ve. Siapa in a gen theih, no kiang zong gen diam thei lo mah tawh. Mikang pastor pa khat in ah, a zi in ah motor accident pen, a zi in ah, aw, tua leh hi thei man ci ei, ci-in a pasal hong sap leh pastor pa in ah hong hisak lo. Palik sap kul. It is the law ci mawk ci. Hih Levi mipa in zong safety first ci mawk hi ci ei. Tua ahih ciangah aman zong paisan. Ahi hang Samaria mipa in ah bang ci, hih pen hehpihhuai sa hi, hehpih hi ci ngiat mawk ahi. Amen. Pawlpi sungah zong mate siate in ah ahi zong, hehpih in ah mi hehpihhuai khat, mi hamsa khat muh ciangah ki-om thei lo hi mawk ahi. Huh theih dingte kihuh nuam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Siapa bang hi leh a sun a zan a mateng tai ziahziah. Tua dan mah a siate hi leh mate, hehpihhuai sa. Ahi hang hih mi nihte in ah bang ci hiam cih leh amau, hih mipa huh leng kei tungah bang piang tam ci uh hi ci ahi. Tua mi nihte in ah, siampipa le Levi mipa in ah. Ahi hang hih Samaritan mipa in ah bang ci hiam cih leh, hih mipa huh kei leng amah bang a ci tam ci hi ci ahi. Kei tungah bang ci tam cih leh ama tungah bang ci tam cih pen ahi ve tua question pen. Halleluiah. Hehpihna a nei lo mite in ahih leh, tuate in ahih leh bang ci, hih pa huh leng kei tungah bang hong ci tam. A tuah ding pen lau ahih ciangah huh ngam lo. Ahi hang hia pa in ah, hih pa huh kei leng amah bang a ci tam, hih pa huh kei leng amah si dih ve aw ci-a, tua lungtang tawh hih ci-a huh loh theih lo a om, om thei lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen migitna, hehpihna, deihsakna, tua lungsim pen tuni-in ah thu um mite in ah va nei ziau lehang, mailam Khristian nuntakna sungah Pasian in dimension tampi tak pan a hong khansak khit takteh, tua va nei lai leng mite in ah hong muh takteh, aw, amau pen Khristiante hi ve maw, hong ci ding uh ahi ve. Halleluiah. Cihtakna a tuamtuam, Khristiante ahi ve maw, hong ci ding ahi ve. Khristiante hoih ei, muanhuai ei, hong ci ding. Gen kawmkawm le ka lungsim ah hong suak khat, khatvei tuma kum 4 lai khoi tam maw. Tua ka inn uah tangval khat Kawlgam a ciah ding khat om in ah, amah zong a tui lam a su thei pawl hi in ah, tua le khatvei zingsang khat guah zu neknek in amah vak suah. Lampi hong ciah kik ciah sumbawm khat hong mu in ah, tua le a sumbawm kei tungah hong ngap. Ka et ciangah ko i zip coat sung hi in ah, kei zong a sum bel pek nga khawng bek in ban card le card teng khempeuh, ID teng khempeuh na om ahih ciangah, tua lai teng la manlah peuhmah ka hih lah, sa dei la pai man lo, tua teng tawh koihkoih. A sawt ciangah kei zong ka pai kawma, koi lai hiam ci-a leihsa zongah ka pai leh lampi ngei kha tam uh. A huang sunga lot phei sa kek ding ka hi ta cih kha ngaihsun. Tua hi kei leh a mailbox sungah koih ding ka hi ta cin, koih leng la laikung kisak ding lau zel. Kei zong ngaihsunsun ta cia phamawh kei a cin ah, sa dei a pai in ah UPS tawh pek nga bei, pek li le pia bang zel khat bei a khak in ah, tua ka khak leh a tun ciangah lai hong khak kik in, tua bangbang khak kik in. Aw, leitungah mihoih khat beek om lai diam ka ci hi ven. Khat mu lai ka hih teh ka lungdam hong ci zen ahi ve. Tua lai hong gelh kik in ah, tua leh heh in hih lai-ah na post man dingin ah cin pek nga hong tun kik e. Halleluiah. Migitna, cihtakna, dikna, tua pen tuni-in ah thu um mite sungah kisam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Argentina te golfer a kici hih golf satte khat, a min pen bang hiam cih leh Robert De Vicenzo a kici khat hi in ah, tua in ah khatvei golf satna pan a, tournament pan a, kidemna pan a a khatna ngah in ah suh ngah ahi ve. Suh ngah in ah check khat ngah. Tua leh amah zong tua lai pa lungdam taka, hih lai bang hi leh hih lai pan a suh a san khit ciah ciah in parking ah a pai leh numei khat in ah, pa, va pai in ah, pahtawi lungdam ping ci gen. Tua leh a gei pan a amah in ah, i maw, ka tapa pen zato tung in ah si dektak in ah, i hehpihna tawh nong huh thei dia ci a huhna ngen hi ci. Tua leh huhna a nget tak ciangah aman zong, aw, tua leh cin, tua a check ngah pen amah in tua ama i min dinga bawl kik in ah, lai gelh kik in ah, a khut sungah nohsiat in hum kawm in ah pia hi ci. Tua tawh kal khat pai. A kal khat sungah golf satna pan a hi a, tua amau i professor, tua a siamte, officer te khat, tua a ngei ah khatvei a sabuai ngei ah pai hi ci. A pai leh kiho in ah, nang nunga na check ngah pen numeinu tungah pia na hia ci hi ci. Khangnote nong gen in ah tua ban pia hi ci hi ci. Tua leh amah in zong, pia mah ing ci. Ka lai, tua nu nong khem ahi ve. Amah pen ta a si dekdek cih zong nei lo, pasal zong nei lo, ta zong a nei lo, nang hong khem hi in ah, tua bangah hih pen cin a gen, aw hi maw. Tua leh na cih ciang tua a si dekdek, naupang si dekdek cih bang om lo maw cin, he ci. Aw, tua leh tu kal sunga ka thuzak a hoih penpen, the best news pen, tua naupang a si dekdek cih om lo ka zak pen ka lungdam lua ci hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. A sumte aman phamawhsa lo. Naupang a si dekdek om cih pen aman nasa. A iang tua bang naupang a si dekdek om lo ahih man ka thuzak sungah the best news pen tua hi ci mawk hi ci ahi. Halleluiah. Ei hi leng koi lai kan ding. Tua bang mi peuhmah ci kei dih ve. Ahi hang amah in ah nunnem taka, aw, naupang a si dekdek om lo pen, tua pen Pasian thupha hi, taden kawng hi, ci ziau mawk ci hi. Tuni-in ah Khristian nuntakna i cih pen tua na na hi mawk ahi. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, hih lai-ah Samaritan mipa zong itna, migitna, deihsakna nei. Hih lai-ah migitna, itna, dikna, neihna pen veina pana hong paikhia, tua i veina, compassion mate, lainatna pana hong luangkhia. Tua hong luankhiat takteh sep loh theih loh a om lo mate. In, gen thei zel ing in ah, hih, bang e, Hollywood i a sak lamah Dream Center a kicih pawlpi khat om ahi. Tua lai-a khatvei Wade a kici professor khat thugen dinga kisam. Kei hong kisam hi ci a man a genna. Weekday te hin nipi khuavak zawh ni li ni ta a nitak a thugen dinga hong sap hi in ah, nitak a hong sap hi in. Ka va pai leh ka tunna a tua ngei-ah zatopi khat na na om pah in ah, tua sunga mawtaw parking a mawtaw omte mahmah zong pen hih a dangte tawh kibang lo pah phot. Tua ahih ciangah tuate pen bang ci hiam cih leh, a mawtawte zong tuam pian pah, mi genthei, mi zawng bang ci dia khatte hi in ah, a pam ah ka pai phei leh motorcycle khong na om. Tua lai-ah a mite na hong lak ziau pen bang hiam cih leh, a mite pen tattoo khong a kisuai, a hatok khong, a ciangah zatui, sitama lui khong, lam ngei-a a tutu khong, tua bang mite hi in ah, kei hong pai phei in hong kawi hi in, ka ngawng ah hong kawi hi in, hong pom hi in, la nuam pha lo ci. Tua bang dante in hong setsan phei hi ci. A ciangah a biakinn sung lut phei leh, tua lai-a mite pen ahih leh nidanga, a tua lai hi nawn lo, nidanga numei kizuak khong, den a i cih teng mah a gina lo khong, a hatok teng, tua bang teng kikhopna na na hi hi ci. Tuate mai-ah kei hong kimeihset ta hi ci. Tua lai-ah a pastor pa pen Matthew Barnett a kici hi in, amah pen mun dangah zong sia dia a kideih lua. Ahi hang Pasian sawlna tawh Pasian in lainatna, itna, veina neisak ahih ciang, tua lai-a dia Pasian sawlna tawh amah a pai ngiungeu hi ci. Tua lai-ah tua banga mi gina lo teng a pantah dia Pasian koih in, tua lai-ah thu ka gen ci. I gennopna tuni-in ah, amah pen bangci dia, hih mi gina lo a kikhel teng, nidanga, ei pau dan leh mi songbong i cih teng ci mai ni. Ahi hang Pasian it in kikhel ta ahih mana, tuate lakah veina tawh tua pastor pa pen na sem hi mawk ahi. Tua pen bangci, veina om kei leh sem nuam lo ding mawk ahi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, i gennop ah veina, i kitangsapna, tua pen tuni-in ah i nisim nuntakna sungah veina, ahih kei leh itna, lainatna, tua pen tuni-in ah i kitangsap mahmah hi in ah, tuate sungah i kalsuanna, mate, itna tawh i sepna khempeuh, i veina, tua khempeuh pen tuni-in ah innkuan sunga kipanin ah i septoh ding. Innkuan sungah i zongin ah, i tate i zongin, hih lamah pen tate khawng khat veivei ciang hun kipia lo thei. A tawpna lam dingin ah khat tua tawh hong khup leng, khatvei mi khat in ah sang lam pana siate in ah, tua leh misi khat pen a et uh cianga, a result a ngah uh cianga, a tua mi pasal khat pa pen bang ci hiam cih leh, amah pen zingsang khat vuk laka amau bus ngak tek, bus a ngak leh bus a ngakna pana bus kahto in vuk kia zihziah. Tua leh amah a bag pua in ah tua bus hawlpa i nungah om pai tuang den dan nei. A vante kia in amah zong tua guang kik dinga, a sik tungah kingam in ah, tua ahih leh bus hawlpa in ah tua ciangah lam ngei-ah thu in ah khawlsak in, ahih leh kongkhak a hon leh tua pa kiasuk in ah si hi ci mawk ahi. Tua pen siavuanten a kankan cianga bang hanga hih si mawk hiam ci-in ah zong uh hi ci. A zon tak cianga amau zong mu loin a tawpna pana bang hiam cih leh, hih pa pen a nu le pa kikhen in ah, a kikhen tak cianga a nu in ah pasal kik nei. A tua nu pasal kik tawh om. Om ahih ciangah a lawmpa in lah a zi pen deihtaka bangci dinga control ahih ciangah a tapa hun pia nawn lo. Hun pia nawn lo ahih ciangah a tapa pen lungkia thanemah a na om toto, a na om toto hi-in a sang pana zong damdama a lawmte lakah nuamsa nawn lo. Tua pana amah pen mi lakah zong om nuam nawn lo. Tua a bus a pai lai-a zong a lawmte in bus zong pai ei ci a delh ziahziah pen aman pen lei khong kuikui lelin thudon lo ci mawk ahi. Tua dana om om inah a hiangah a den ciangah a si ci ninah a bulpi a kan uh ciangah bang mukhia hiam cihleh, aw, hih pa pen thapiakna kammal, amah pen natna tawh a si hi lo inah thapiakna kammal, itna kammal, tua a gilkial ahih ciah tua i thah hi ci mawk uh ei. Tua ahih ciah ute naute tuninah Jesu sungah i nuntak takteh innkuan zong thupi ngaihsut ding. Mate, nute na hi zong, pate na hi zong, tate pen tua khawng tua cih ding ci ziau lo dinginah bang kisam a cia mate, i huh theih ding pen tua pen nakpi danah thupi ahi. Halleluiah. Tua ahih man tuninah i nuntakna sungah itna, migitna, dikna i cih pen mun gamlapi zong nei tuan loin, dena i sanggampa Pa Kap Mung mate, Pa Lian Pu, kei tunin ka zite ading ka innkuante ading mi thak hing a cih pen thupi ahi ve. Halleluiah. Nidangah amah bang cih thei khang, ahi hang a innkuan thudon lo kha ding ahi ve. I theihsa i teh a dinmun pen maw. Ahi hang Pasian tawh kimuh takteh aman mi thak in a innkuante adinga mi thak hi ngiat. Nuam kei, ki-itna hong khang kei, tate khawng it kei, zite khawng it kei. Halleluiah. Tua dana kikhualna, tua pen tunin Khristian nuntakna sungah i nuntakpih to ding pen tuninah pawlpi birthday ni-in Pasian in dimension a tuamtuam pan hong khangsak hi. Mailamah i kha nuntakna a khantoh mah bangin i lungsim, i attitude a cih mate, seihni tabawtha, tua pen Philippi a lian 2na sungah na na gen inah, i tua i lungsim mahmah pen tua pen migitna tawh, dikna tawh, tua tawh nungta to lai lehang a veka Luseite pau le famkima a kikhangto hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni-in i tawp nadingin tua i cih mah banginah migitna, dikna, Khristian nuntakna sungah Kha Siangtho gah mate, tua gahte i va neih toh ding. Siapa in hong gen mah banginah aman zong hiah hong gen zelzel in cin. Tuate pen mite in hong nek theih nading mawk ahi ve. I zi tate in hong nek theih nading, i pasalte in hong nek theih nading. Tuate hong kinek theih tak ciangah mite tungah khuavak kitangsak dinga, aw, mite in hong muh takte, aw, hiate pen nasia lua Columbus ZCC te hi ve leh kici pah ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mundang bang na pai uh ciang vua, mite tawh kiho mate, a ciangah, aw, kong huh theih ding om hia? A tuamtuam ahi zong veina, lainatna va nei lehang, aw, nang koi pan na hi uh a? Nidanga tua ka gen kawmin khat hong gen vet leng, ka khua vua tagah kepna Tuithangah om inah, nidang tun zong om lai inah, tua leh Sia Pum Nang pen amah tua a tagah theih koihnate in zong amah thei lua ahih ciang amah paipai ahih ciang amah na kuate thei khol lo. Tua leh sangkha khun khat ciang amah Zogam tenga va zin ahih cianga dampi a tun leh numeino khat in, aw sia, nang na tawl hia? Ci-in a van khong sang inah, tua leh a tua hih lai-ah ka nute pen lo kuan hong tung nai kei inah, tawl ngai inla ci-a hoih taka zin do dan ahi ve. Numeino cik khat ci-a. A tua pen Sia Pum Nang gen kikkik in, nang koi-a om ne, koi pan ne ka cih leh lainatna om ka hi ci-a. I gennopna, a tua dana ahih tak cianga mi khat inah khuavak muh lawh, Pasian hoihna muh lawh, mate, ama i a kep a khoi dante a et tak ciang thupi sa lua. Halleluiah. Tua mah banga tunin ei ZCC Columbus te zong mundang a i pai ciang zong tua khuavak va tangsak leng, tua hi leh mi inah koi pana hong pai na hi uh a cih ciang, aw, ko ZCC Columbus te ka hi ve uh a cih, aw, thupi lua uh ci ei, thupi lua uh ci ei. Halleluiah. Pawlpi khantohna, pawlpi kilamtohna i cih pen tua hi. Khat veivei ciangah thukhun bekbek i cih luat ciangah tawmkhat tua khat hong gen lai pak leng, lai-a ka sim khat mah bang ciam cih leh, pawlpi sungah Mikangte hi-in ah, mi khat kikhawm, amah pen cancer nei in zatui kisun ci mai ni-in ah, chemo khawng a na kisun, a lu tol laih ciangah aman lukhu khu a khuk leh, tua a lawmten pen khatvei sunsun cia ko biakinn a pai ni cia a zol dan ahi ve. Paipih in ah a tun tak ciangah amah maigual nihna khawng khat a tu in ah a tut leh, tua cute in ah, ei, na lawmpa a lukhu suahsak in ci dan ahi ve. A cih ciangah aman kei ka sam tol laih ciangah kei suah nuam lo, kei ah kei ka deih hi ci. Tua leh suah in ci teitei, suah ding a cih leh ut lo ai ci aman, tua leh ciah ning ci, ciah vingveng. A lawmte hi aman gen kik. Tua lai-a tua bangah a lawmte in a gen kik ci amau zong na sa lua. A siapa kiangah, ka lawmpa uh khatvei hong kikhawm sunsun pen tua dan a zol cih takah ka zol uh, cute in ah tua dan na na ci kha mawk in, hong thumsak in ci dan ahi. Aman zong khatvei phone sam in ah thum dan ahi. I gen nopna khatveivei ciangah a mi ci ni va thei lo in, ei pen tua ci linlian ding cih dan ahih ciang khat a dia thanemna na nei thei mate. Tua ahih man tuni-in ah pawlpi sungah i cih, i gen nopna ah tua dan a i nuntakna sungah mite i hamsatna khat a bang, hamsatna mi bang kong huh thei diam mate, i va cih theih pen tua pen tuni-in ah Khristian dan, Khristian nuntak zia hi-in ah, tua ahih manin tuni-in ah ute naute, Khazih sungah a nungta eite in Pasian pawlpi a khangtosak pen i Pasian hi-in, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho makaihna tawh a khangtoto pawlpi ahih mah bangin a khangsak i Pasian hi a, tuni-in ah eite in i sep ding bangin i sep a, lawptak a i sep leh i sepna thaman i ngah ding a, tua bek tham lo-in ah i sepna zui-ah Pasian thupha hong pia ding a, a pawlpi hong khangtotosak ding a, mailam ah i vision ahi, i biakinnte a kipan Topa'n a kum a kumin hong tangtungsak a, mainawt pawlpi hong hisak a, aw Pasian ompihna pawlpi hong hisak a, mite in ah lungtai ngiat a, aw hih lai munah mite in ah ki-itna a muhna mun, mite in ah aw Pasian itna a muhna mun, mite in ah aw gupkhiatna a muhna mun, mite in ah damna a ngahna mun, lungsim damin, kha damin, pumpi damin ah Pasian na lamdang sepna a muhna mun, Topa in ah tuni-in ah a thakin ZCC Columbus thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hi. Hunte chairman-te tungah ap kik ni. Pi ding to diam? Vangpi keyboard hong tumsak diam? Ai om pak lo ia Vangpi. Nuam ung Jesu cih la sa khawm ni maw? Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. I khutte lam khawm in Halleluiah ci ni. Halleluiah. Topa, kum kum 5 sung tawntung na phuhsa ZCC Columbus pawlpi nong tonpih a, nong mualsuahpih a, nong ompih, nong angvan tawntung manin lungdam mahmah ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Halleluiah, halleluiah ci-in ah na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa aw, nuam lua ung ing. Nuam mahmah ung cih loh buang nangmah tungah kong gen ding uh bangmah om lo hi. Nangmah hoihna hang bek hi. Nangmah hang bek hi Topa. Nangmah nong hehpihna hang bek hi. Nangmah nong itna hang bek hi. Tuni-in pawlpi bup in ah itna ankuang ka um khawm ding uh hi. Ka nek ka dawn uh ciangin ah Topa aw, itna sungah ne khawmin lungsim pumpi kha cidamna ka neih zawh semsem nading uh ahi zongin, nangma na ka sep zawh semsem nading uh ahi zongin, itna tawh, Kha Siangtho lamlahna tawh na pawlpi tai tampi tak khut kilen khawm in ah ka tai zawh semsem nading uh hong hisak ta in. Tothum gawm Pasian ahi i Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.